Пултӑр, хисеплӗ куракансем! Эфирта «Вӑй патӑр» кӑларӑм, ӑна ертсе пыракан эпӗ, Татьяна Раевская. Качака сӗчӗ сывлӑхшӑн усӑллӑ пулнине ӑсчахсем тахҫанах ҫирӗплетнӗ. Ахальтен мар ӑна кӑкӑр ачисене те параҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче вара уйрӑмах пирӗн республикӑра качака тытакансем нумайланса пыни сисӗнет. Вӗсенчен пӗри Красноармейски районӗнче пурӑнакан Денис Посадский. Халӗ сире шӑпах унпа паллашма сӗнетӗп. Кашни ир Именкасси ялӗнче пурӑнакан Денис Посадский качакасене пӑхса ҫаврӑнать. Мӗн ҫиеҫҫӗ, хӑйсене мӗнлерех туяҫҫӗ, пӗтӗмпех тӗрӗслесе тӑрать вӑл. Химипе биологи вӗрентекенӗ пулнӑскер ҫичӗ ҫул каялла фермер хуҫалӑхӗ йӗркелесе янӑ. Малтанах сурӑхсем ҫеҫ ӗрчетнӗ пулсан, халӗ витере качакасем те хуҫаланаҫҫӗ. Денис, мӗншӗн-ха эсир шӑпах качакасем усрама шутларӑр? Мӗнрен пуҫланса карӗ ҫак ӗҫ? Эпир 12-мӗш ҫулта КФХ йӗркеленӗ хамӑр ҫемьепе сурӑхсем тытнӑ. Анчах та пирӗн ҫак кӗтӳре яланах качакасем те пулнӑ. Мӗншӗн тесен эпир качака сӗчӗпе ҫак романский порода сурӑхсен путеккисене хамӑр ӗмӗртсе ӳстернӗ. Сурӑхсем тенӗрен вӗсем юнашар хуралтӑра вырнаҫнӑ. Ку выльӑх шучӗ те хутшӑнсах пырать. Паллах, патшалӑх пулӑшӑвӗсӗр ял хуҫалӑхӗнче аталанма ҫӑмӑл мар. Ӗҫе пуҫӑнакан фермер программа пулӑшнипе сумлӑ пулӑшу илнӗ посадскисем ку нухратпа вӑрӑм витесем ҫӗклесе йӗри-тавра хӳме тытса ҫавӑрнӑ. Ӗненес те килмест ҫакӑнта темиҫе ҫул каялла юхӑннӑ вырӑн пулнине. Чӑнах та, патшалӑхран эпир иккӗмӗш хут ӗнтӗ хамӑр хуҫалӑха уҫнӑранпа пулӑшу илетпӗр. Малтанах 12-мӗш, 13-мӗш ҫулта эпир начинающий фермер грант илсеччӗ. 17-мӗш ҫулта вара, 17-мӗш ҫул вӗҫӗнче эпир семейный фермӑпа грант илме тивӗҫ пултӑмӑр. Паянхи куна Анчах та эпир паянхи куна пӗтӗм укҫине использоваться пӗтерейман-ха, техника илейман. Кӑҫал ҫак ҫуркунне техника илесшӗн. Вӗренме вара нихӑҫан та кая мар. Халӗ Денис ял хуҫалӑх академийӗнче пӗлӳ туптать. Пурӑна киле ҫӗнӗ сурӑх ӑратне кӑларса наука ӗҫӗ ҫырма тӗллев лартнӑ вӑл. Качакасен кӗтӗвне тата та пысӑклатасшӑн посадскисем. Ку вӑрӑм та лӗпсӗркке хӑлхаллӑ качака таки Самсон ятлӑ. Самсон ахаль качака мар. Ку хут ҫак пирӗн така таса англо-нубийской породине пӗлтерет. Мӗн-мӗн ҫырса кӑтартнӑ кунта? Стопроцентная породность. Штан вӗсен амӑшӗ кам пулнӑ, ашшӗ кам пулнӑ, ӑҫтан вӗсем пулнӑ. Хамӑрӑн пирӗн заанинский качакасем анчах пулнӑ. Кӑҫал пире качака таки англо-нубийской породы илсе килсе пачӗҫ. Эпир халь качакасене, хамӑр качакасене чуптартӑмӑр. Кӑҫал август уйӑхӗнче курӑпӑр ӗнтӗ, мӗнле, мӗнле путексем тухаҫҫӗ. Хуҫалӑхра Самсон пулӑшнипе кӗтӗве пӗтӗмпех ҫӗнетме палӑртаҫҫӗ. Выльӑх шултра, сӗчӗ вара ҫӑра та тутлӑ пуласса шанаҫҫӗ. Денис, халь эпир ӑҫта тӑратпӑр-ха, каласа кӑтартӑр-ха пирӗн куракансене. Ну, ку фермӑра пирӗн ку ӑшӑ вите тетпӗр ӗнтӗ пӗр ку ӑшӑ витере пирӗн качака путеккисем тата сурӑх путеккисем пурӑнаҫҫӗ. Миҫе уйӑхчен пурӑнаҫҫӗ кунта вӗсем? Миҫе ҫулччен-и? Икӗ уйӑхчен кунта тытатпӑр, вара икӗ уйӑхран путексене пурне те уйӑратпӑр. Ҫутӑ та ӑшӑ витере путексене тӗрӗс-тӗкел ӳсме мӗн кирлине пӗтӗмпех туса панӑ. Пур ҫӗрте те тасалӑх хуҫаланать, апачӗ те вӗсен умӗнчен татӑлмасть. Ку ӗҫре пирӗн пӗтӗм ҫемье хутшӑнать. Атте, анне, пирӗн шӑллӑмпа йӑмӑк та пулӑшаҫҫӗ. Паллах, качакана ӗнепе танлаштарма май ҫук. Унтан витри-витрипе сӗт суса илеймӗн. Ҫапах та сахал тесе те калаймӑн. Халӗ алӑ пуҫран вунпиллӗкӗшӗ сӑвӑнаканни. Пӗр качака талӑкне 3 литр сӗт парать. Посадскисем ӑна хӑйсем ҫиеҫҫӗ, кӳршисемпе тӑванӗсене сӑйлаҫҫӗ, ыттине вара кунсерен тӗп хулана турттараҫҫӗ. Красноармейски районӗнчи усӑллӑ та техӗмлӗ шӗвеке малалла Шупашкара илсе килеҫҫӗ. Шӑпах кунта качака сӗтне тирпейлекен пӗчӗк цех вырнаҫнӑ. Качака сӗтӗнчен тӗнчипе паллӑ чӑкӑтсене Ольга нумаях пулмасть пӗҫерме тытӑннӑ. Малтанах акушер-гинеколог, унтан фармаци тытӑмӗнче ӑнӑҫлӑ тӑрӑшнӑскер пурнӑҫ кустӑрмине пач тепӗр май чуптарма тытӑнать. Ҫапла Мускавран Шупашкара куҫса килсе ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫласа ярать. Это у нас сыроварня. Ку пирӗн сыр пӗҫермелли хатӗр. Кунта 100 литр кӗрет. Тата тепри те пур. Вӑл 25 литрлӑ. Вӗсем иккӗшӗ те виҫӗ пайран тӑраҫҫӗ. Пӗри вӗри, тепри сивӗ. Виҫҫӗмӗш сийӗ вара хӳтӗлекенни. Ятарлӑ пӗлӳ илнӗскер паян ыттисене те ҫак ҫӑмӑл мар ӗҫӗн вӑрттӑнлӑхӗсене вӗрентет. Я всегда сравниваю вот этот уход за сырами как уход за детьми. Эпӗ яланах чӑкӑт пӗҫернине ача пӑхнипе танлаштаратӑп. Вӗсене те тимлӗх кирлӗ. Шӑлса илмелле, ачашламалла, типӗтмелле, ҫиттине улӑштармалла. Ҫав вӑхӑтрах юратмалла. Вара чӑкӑт та кирлӗ пек пулать. Пӗтӗмпе 15 тӗрлӗ чӑкӑт, сыртан хатӗрленӗ канихветсем те пур кунта. Ольга Кошелева темле апат тутине чухлакан гурмана та тӗлӗнтерме пултарать. Экологи тӗлӗшӗнчен таса та тутлӑ чӑкӑтсене кашниех тутанса пӑхма та, туянма та пултарать. Ял хуҫалӑх предприятийӗсем сулмаклӑн ӗҫлесе пыччӑр тесен ӑста кадрсем кирлӗ. Кунашкал специалистсене Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗ хатӗрлет. Татьяна Андреева шкул хыҫҫӑн кам пулас-ха тесе пуҫ ватман. Выльӑхсене юратаканскер ачаранах ветеринари тухтӑрӗ пулма ӗмӗтленнӗ. Халӗ вӑл аслӑ шкулта пиллӗкмӗш курсра вӗренет. Мана ял хуҫалӑх ӗҫӗ йывӑр туйӑнмасть. Ман мама фермӑра ӗҫлесе пурӑннӑ, эп ӑна пӗчӗкренех пулӑшса. Ҫапла юлташӗпе пӗлтӗр ҫулла Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Коминтерн хуҫалӑха практикӑна килнӗ. Вӗренсе тухсан ниҫта та каймастӑп, кунтах юлатӑп тет вӑл. Пире квартир снимать туса параҫҫӗ тата ӗҫе тата ӗҫрен илсе ҫӳреҫҫӗ машинпа. 500 ӗнене хуҫалӑхра икӗ доярка суса ӗлкӗрет. Карусель евӗр сӗт блокне чикӗ леш енчи ӗҫ опытне тӗпе хурса ҫӗкленӗ. Кунта мӗн пулса иртнине пӗтӗмпех компьютер урлӑ сӑнама пулать. Кашни ӗнен ҫыннӑн пекех хӑйӗн пурнӑҫӗнче унпа мӗн пулса иртет, ҫавна та веҫех компьютер ҫине кӗртмелле. Ҫавӑнпа вӗреннӗ специалистсем ытларах кирлӗ пулаҫҫӗ. Ытларах выльӑх-чӗрлӗх патӗнче ӗҫленӗ ҫӗрте зоотехник, ветеринар специальноҫсене вӗреннисем кирлӗ. Ял хуҫалӑхӗ паян пӗр вырӑнта тӑмасть, пӗрмай ҫӗнелсе аталанса пырать. Ҫавӑнпа та аграри тытӑмӗнче ӗҫлеме пултаракан аслӑ пӗлӳллӗ пысӑк шайлӑ ӑстасене республикӑри хуҫалӑхсем хапӑл тусах йышӑнаҫҫӗ. Ҫуркунне хӗвел ҫӳлелле хӑпарса пынӑҫемӗн сад-пахчара ӗҫ нумайланса пырать. Шӑпах ака уйӑхӗ тӗрлӗ чир-чӗрпе кӗрешмелли чи меллӗ вӑхӑт шутланать. Ҫулҫӑ тухиччен, ҫеҫкене лариччен хурт-кӑпшанкӑран тӗмсене вӗри шывпа пӗрӗхнине нимӗн те ҫитмест. Хими хутӑшӗпе ӳсен-тӑрана наркӑмӑшличчен халӑх меслечӗпе усӑ куратӑп, тет Муркаш районӗнчи Сидукасси ялӗнче пурӑнакан Павлина Никифорова. Кунта пирӗн кружовник ҫитӗнет, хӗрлӗ хурлӑхан, шурӑ хурлӑхан, хура хурлӑхан. Ҫуркунне юр кайса пӗтнӗ хыҫҫӑнах ҫаксене кипятокпа ҫапла сирпмелле. Пулас тухӑҫ пирки шухӑшлакан пахчаҫӑ ку меслетпе ҫулсеренех усӑ курать. Кунашкал тӗмсене тӗрлӗрен чир-чӗр те ермест, ҫанталӑк сивӗтсе ӑшӑтнине те вӗсем чӑтӑмлӑ тӳссе ирттереҫҫӗ-мӗн. Ҫырлисем те таса пулаҫҫӗ. Типсе хӑрнӑ, шӑннӑ, чирлӗ туратсене те ҫак тапхӑрта касса тирпейлеҫҫӗ хушма хуҫалӑх тытса пыракансем. Тӗммисене пӑхса тухап эпӗ, кашни ҫулах пӑхап эпир. Хӑшӗ акӑ нумай ҫырла тӑваканни сразу паллӑ вӑл, тачкалса каять хитре мар, уже пӑхан тепӗр ҫул валли унтан сахалрах ҫырла тухма пултарать. Кӗркунне те вӗсене обрезка туса, сами пӗчӗккисене обрезка тусисе, ҫа мӗнсене уже кӗркуннех касса тӑкса, ну-ха ҫуркунне татах кас илеп-ха эпӗ. Павлина Никифорова мӑшӑрӗпе пӗр сехет те ӗҫсӗр лараймасть. Уҫӑ сывлӑшра садра тӑрӑшнӑ чухне ҫеҫ хама телейлӗ туятӑп тет. Йывӑҫ лартса ӳстерессипе ачаранах кӑсӑкланнӑскер хӑй вӑхӑтӗнче Вӑрнарти ял хуҫалӑх училищине пӗтернӗ. Ҫак карта кӗрсен ман чун канать. Темле настроениях пулать-и, теми. Каллӗ-маллӗ утап, утап, утап та пӑхап та, пӗринчине пӑхап та савнап, тепринче пӑхап та савнап. Пилӗк-ултӑ витре хурлӑха хура хурлӑхан тухать. Пӗр тепӗр тат-пилӗк витре шурӑ хурлӑхан тухать. Хӗрлӗ хурлӑханӗ пӗр икӗ витре тухать. Крыжовникӗ те пӗр виҫ витре тухать. Панулми шучӗ те ҫук. Ниҫта чиксе пӗтерме те пулмасть уна. Пулассине ҫиччӗ виҫсе хаклама хӑнӑхнӑ пахчаҫӑ ҫимӗҫ вӑрлӑхне те хӑех тӑвать. Пасартан калча илместӗп тет вӑл. Ҫавӑнпа та ӑна ыттисем пекех чӳрече сакки ҫинче ҫитӗнтерет. Малалла вара вӗсене парнике куҫарса лартать. Хальхинче черет помидор патне ҫитрӗ. Ку халь японский трюфель терӗм. Японский. Ку пеккине илтмен эп. Японский трюфель средний пулать вӑл. Темле пайӑн-пайӑн пек, темле чечек пек хитре. Хӑйне май тутӑллӑ. Мана килӗшет, ман вӑл икӗ ящик. Эп куна вӑррине хам туса. Ешчӗксенче ҫитӗннӗ помидор калчисене Павлина аки ҫапла чӗнме хушрӗ вӑл пире. Ҫӗр пулса ҫитсен йӑран ҫине лартиччен малтанах парнике куҫарать. Кунта вӗсем хӑйсене ирӗклӗн туяҫҫӗ. Тӑпрана та тӗрлӗ чир-чӗр ан ертӗр тесе ҫӗнетсех тӑраҫҫӗ Никифоровсем. Помидора ӑна кашни кун шӑвармалла мар. Эрнере где-то тӑват-пилӗк кунта пӗрре шӑварсан та ҫитет. Но шывне нумайрах шӑвармалла. Халь пир халь подра тума лартрӑмӑр. Первый цветочный кистран. И. Пӗчӗкке хӑвараппӑр. Ак ҫакӑнтан веҫ акисем тухатчӗҫ-ҫке-ха, пукловыйсем. Вӗсене ҫаксене веҫ уталаттӑпӑр. Нумай хурсан помидорӗ час ҫитӗнеймасть. Ҫапла ӗҫе тивӗҫлипе пӗлсе йӗркелесе тӑрсан ҫеҫ хушма хуҫалӑх улма-ҫырлипе, пахча ҫимӗҫӗпе хуҫине савӑнӑҫ кӳрет. Иртен-ҫӳрен те тирпейлӗ пахчана кӑмӑллӑ куҫпа сӑнаса хӗпӗртет. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫапла сирӗнтен кашниех пирӗн кӑларӑма хутшӑнма пултарать. Кун валли пирӗн редакцие шӑнкӑравласа яр е электрон адреспа ҫырӑр. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, сире те вӑй патӑр.